Bueno, muy buenas tardes, buenas noches. Quiero pedir un fortísimo aplauso para mi suegro, Massimo Mollo. Bueno, creo que todos sabéis con qué hemos arrancado, no creo que necesite mucha presentación. Es La leyenda del tiempo, maravilla con arreglo, ¿no? Composición del gran Ricardo Pachón, con letras de Federico García Lorca y con un arreglo que nos hemos permitido nosotros hacerle. Y mira, ahí está el resto de la familia, Sofía, nuestra hija, que está pidiendo atención ya desde pequeña. Va a terminar siendo cantante, seguro. Y nada, ahora vamos a seguir con un tema de composición de Máximo, un tema precioso que se titula Dientes mare. No sé si Máximo quiere contarnos algo sobre el tema. Buenas noches de Nápoles, buenas noches a todos. Nápoles, como Málaga, es una ciudad costera, por lo tanto una ciudad de viento marino, que cuando sopla fuerte se lleva el mal y el bien. Espero que algún día se lleve también a los portaaviones americanos, que son los monstruos guardianos. Viente mare, soscio soscio senza pietà. Viente mare da cielo, sciacqua l'aria non ti ferma. Non ti mettere a paura, che nessuno ti può fermare. Porta lacrime romare, fammi gnagnare con te. Viente mare da cielo, ma non solo in faccia a me. Porta l'Africa laddora, ai salon dannato a te. Come si facesse amore, accarezza per Maria, vai pulezza maruggiare, a chi mangi la vita mia. Asciutta panna, asciutta pure a capa mia, faccia ma faccia paura, le pallo chiava condria. Botta forte marinara, ma non è fama la mai, ai se nave americana, con pescoglie farla affurnare. Carezze e faccelle di creatura, asciutte lacrime di vecchio, sole, scarpe aperte, mare, senza paura, porta lanzine e care, terra senza nome. Terra, fa causa d'ora di pedasso sciora, terra, mare, viento, voi che siete carne, sangue e ciata di Gesù Cristo, voi che siete Dio, la natura, voi che mai una vista per schiava e ne padrona, spardite e carogna un fumo mare. la humedad tiene sus contraindicaciones. Bueno, somos, como nos ha presentado fantásticamente Eduardo, que nos lo vamos a llevar en nuestra futura gira de presentador, porque la verdad que sí da gusto arrancar. Somos Rich y Pobre, empezamos como dúo, claramente Martín es Rich, yo soy Pobre, y nada, la familia ha ido creciendo. Y como contó Eduardo, vamos, he estado pensando esta última semana de una cosa interesante, ¿no? Cuando se habla mucho de eso de la apropiación cultural, ¿no? Que me parece una soberana chorrada, porque creo que la cultura no puede tener propiedad de ninguna de las maneras. Y me ha recordado mi ejemplo cuando me mudé a Nápoles. Tuve la suerte de entrar al mes o a los 2 meses en un proyecto de música popular con Martina, que hacíamos villancicos, ¿no? de allí. Y yo enseguida empecé con la guitarra, ella me dijo, me lancé a cantar napolitano, que no es un dialecto, sino que es una lengua bastante difícil de hablar, además, y bastante bonita. De hecho, ahora la vais a escuchar en este siguiente tema. Total, que yo hacía unos coros en el tema con el que arrancábamos el concierto, pero bueno, yo entraba como el cuarto o el quinto, no pasaba nada. Y un día Martina no estaba, fuimos a tocar a Sorrento. Y Martina no estaba, y como ella era la primera que entraba en el espectáculo, ella sola, haciendo la primera frase, que luego iban entrando en canon los demás, pues dice, claro, Martina no está, pues haz tú la primera. O sea que yo a los 2 meses de llegar a Nápoles, estaba haciendo un espectáculo de música popular en napolitano. Recuerdo la letra y todavía no sé muy bien qué es lo que estaba cantando. Era meso susuto. Presto stamattina. Eso era. Total, que imagínate, yo entrando sin tener idea, pero sobre todo con mucho cariño y mucho respeto por lo que estaba haciendo, ¿no? Que lo mismo te encuentras a alguien del lugar y no tiene la misma dedicación, el mismo cariño. Por eso que la cultura nunca puede ser de nadie, por mucho que nos empeñemos en ello. Así que nada, vamos a seguir compartiéndola de la mejor manera posible. Vamos a hacer otro tema fantástico de Mássimo, que se titula Vesubio, y seguramente lo habréis escuchado por allí en alguna película, en alguna serie. Un tema fantástico que habla del Vesubio, como no puede ser de otra manera, por supuesto. Con el grupo con el que toqué durante 40 años, escribimos esta canción dedicada a nuestra montaña sagrada, de la que depende la vida y la muerte de nuestra ciudad. Una oración secular para implorarle que nunca despierte, aunque el hombre muchas veces la ha tratado sin respeto. Vesubio. Simonda Simamon, and I asked him, Simamorta, Cabotrem, Montagna Fatela, e scendavi. Dientes mare, stavi da me. Soffice casa, o soffice galera, arrosta e tutta mattina se. C'ho purgatoria e tutta questa gente che vive in te baracche e vive stiere. Si fummo si nu, Montagne fatte